Ul leurenn e-kreiz ar vro hag eizh strollad bep a gard eur ganto da gendrec'hiñ ar juri. Eizh stil sonerezh disheñvel-krenn hag ar reolenn hepken kinnig pochoù nevez-skrivet e brezhoneg penn-da-benn. Klevet vez forzh peseurt muzik, pe vije rap petramant tonioù un tammig hengouneloc'h, traoù en doare folk, country ivez pe bep tra quoi. Ça seblant a ra bev a-walc'h ar yezh pa vez en em gavet e seurt lec'hioù pezh zo plijus. O mamm eus spered a zo skuizh, an bitche aze zo hir din, kuitaat an noz da ganerz an deiz, kuitaat an noz da ganerz an deiz, yeah, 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 yeah. Evit tud zo eo evit ar wech kentañ hag dont gant testennoù skrivet ganto dirak ur publik, dirak arvesterien n'eo ket aes quoi. Neuze dija ba, bez zo ur, penaos ur poent pozitivel evit evit bez zo deus ur galon kreñv memestra quoi, da zont evit ar wech kentañ. Benn ar fin eo gant tonioù jazzy Perrine hag Elise oa bet plijet ar juri. Div blac'h nemeto an nozvezh o deus gounezet ar gwir da ganañ e gouel etrekeltiek an Oriant pe evit digouez ar redadeg a-benn bloaz. Ur bloaz zo e reomp sonerezh asambles e duo quoi. Kalzik a strollajoù a vez krouet just a-walc'h evit an taol-lañs, me 'm eus bet kemeret perzh dija div wech ha krouet strollajoù a-ratozh, setu e ro lañs da sevel strollajoù a-vremañ e brezhoneg quoi, da vat. Meneg ispisial evit Red Bordas skolajidi Leun a Youl o deus resevet priz an taol-from, ur bariadenn war an dazont. E-kreiz an brezel.